Reit, Mandy, i ni'n mynd i wneud quiz nawr. Ti'n meddwl? Yndw, wastad yn barod. Oce, cwestiwn cyntaf. Siocled. Siocled. Swn i'n llyfu walia. Mae'r un biscuit yn mynd i bara hirach, ydy fe? Ydy o? Wel ydy, ond y chocolate yn mynd i doddi am un beth, y biscuits yn mynd i bara dymach yn hirach. Wel na, chdi, os mae'n gwbwrw na chdi. Un ffordd neu llall, dim yn mynd i bara ni, ydy fe? Fyddai'n hapus yn llyfu walia. O, Teletubbies, bob tro! Ia, fyna, dan ddeiar. O, a mynd i fyny mor hapus ar y bryn. Bendant. Yn siarad mumbles. Dwliad. Dwliad ti y Teletubbies. Ie, goals. Ha? O, Cogydd. cinema. Ie? Ie. Cogydd. Na, cinema, gyda sedi cyfforddus. Ie? Ie, bendant. O, A na. dim popcorn, a dim pobl swnllid. Champagne. Alli ti wedi stopo gyda'r opsiwn cyntaf yn cofio. Champagne. Champagne. Di ond bod yn agos, da. Sori. Pwllnofio. Dwi eisiau pwllnofio. O ia, fi fyd, pwy fydde eisiau bath dros pwllnofio? Ie. Pwllnofio bob Na, tro. pwllnofio. Bob tro. Sa'n ni'n medru byw fy'n gilydd? Na? Champagne? Na. Na? Ddim i dynod am y ffridge llawn champagne. Pwllnofio? Na. Living the dream, ma? Live in the nightmare. Ti'n mwyn gwybod beth ti'n golli. Dwi yn.